konotasaun. Bem-vindo e bom dia a todos. Em primeiro lugar, ha'u hato'o ha'u-nia agradese ba Na'i Maromak ne'ebé mak fó oportunidade no grasa ba ita hotu atu hamutuk iha fatin ida-ne'e. La haluha hato'o ha'u-nia respeitu no bondia ba Sua Exelénsia Ministru da Defeza, Kontra-Almirante Profesór Doutór Venancio Gomes, PM Marco Fui, no estrutura tomak husi Ministériu da Defeza. No mós la haluha hato'o ha'u-nia respeitu no bondia ba Sua Exelénsia Xefe Estadu-Maiór Jenerál das Forças Armadas de Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Fernando Reis, no estrutura tomak husi FFTL nian, ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ohin ita hamutuk iha fatin ida-ne'e atu asiste serimónia asinatura do termo de entrega viaturas militares, ne'ebé mak sei entrega husi Ministériu da Defeza, liuhusi ita-nia Sua Exelénsia Ministru da Defeza, no sei simu diretamente husi ita-nia Tenente Jenerál Paulo Rapalala. Ha'u mós la haluha ha'u-nia respeitu ba kompañia Timor Safari, no mós Dili Auto Service, ne'ebé maka apoiu no suporta ona iha Ministériu da Defeza, no mós FFTL. Bondia i benvindu ba ita hotu. Entretantu, bondia, benvindu no respeitu ba ita hotu. Tuirmai, sekuénsia do programa. Primeiru, introdusaun do MC, segundu, orasaun, terseiru, inspesaun ba viaturas, kuatru, breves palavras da Sua Exelénsia SEMPA, lima, breves palavras da Sua Exelénsia o Ministro da Defesa, i ikusliu ita sei esplika hamutuk. Oh, deskulpa, kuatru, assinatura do termo de entrega das viaturas. Cinco, breves palavras da Sua Exelénsia SEMPA. Seis, breves palavras da Sua Exelénsia o Ministro da Defesa. I ikusliu ita sei esplika hamutuk. Tuirmai ita sei halo orasaun, husu ba ita hotu atu hakmatek, ita sei halo orasaun tuir líder ninia fiar. Hodi Padre, Na'i Aman laran-luak, ba Ita-nia grasa no tulun ne'ebé mak fó mai ami, ami agradese ba Ita fó oportunidade mai ami, fó nafatin ami forsa, fó nafatin ami grasa ne'ebé maka ami simu husi Ita atu hala'o ami-nia knaar ida. Ami mós agradese ba Ita fó nafatin ami oportunidade atu ami bele hala'o ami-nia knaar ho responsabilidade ba ami-nia instituisaun no mós ami-nia rai-doben. Ami halo iha Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. São Miguel Arcanjo, Sagrada Família, Hodi Padre, Di'ak, tuirmai ita sei halo inspesaun ba iha viaturas. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia SEMPA. Pela respeitu, konvida Sua Exelénsia Ministru, Sua Exelénsia SEMPA, ne'ebé tuur iha fatin ne'ebé mak ami prepara atu asina termu de entrega viaturas. Ida-ne'e mak ha'u-nia entrega husi ita-nia Exelénsia Ministru. Terima kasih, símbolu ba Sua Exelénsia Ministru, ba Sua Exelénsia sempre. Dala ida tan basa liman ba ita-nia Exelénsia. Muito obrigada, Sua Exelénsia. Tuirmai, breves palavras da Sua Exelénsia, sem oportunidade de entrega. Exelénsia, Señór Ministru, Señór Diretór Jerál, Diretór sira hotu-hotu, funsionáriu sira Ministériu Defeza, Señór Xefe de Estadu Maiór Jerál, Xefe de Estadu Maiór, Xefe de Misaun, Komandante sira, ofisiál superiór sira, ba ita hotu-hotu ne'ebé mak prezensa iha atu ida-ne'e, ba diretór kompañia rua, husi DAS, ou ida kan, Timor Safari. Sira-ne'e diretór sira, sejam bem-vindos, asesór, ha'u-nia kolega Timor rua, manu sira malu ali ukenia, nia rede hudi fali ha'u, ita-nia di hutan, la bateria, mas bem-vindo, bondia ba ita-boot sira, ita halo tan atu ida ne'ebé kontinuasaun hanoin ne'ebé ita dehan katak atu moderniza no profisionaliza forsa sira-ne'e, kumpre, tau em andamentu objetivus polítikus Ministru Defeza nian, ne'ebé la'o ona, ne'ebé ema ne'ebé dehan neineik, mas beibeik, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u hakarak agradese señór Ministru, ba ita-boot sira hotu-hotu ne'ebé direta, indireta, apoia no kontribui para ke bele produtu sira-ne'e to'o mai iha ita-nia rain, i atu ba entrega ba misaun F-FDTL, ne'ebé uza para depois halo nia misaun, sira ne'ebé define no ilustra iha leis no barbarak Estadu ida-ne'e nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen agradesimentu, segundu liuliu ha'u hakarak xama atensaun ba Estadu Maiór para ke ita atualiza diretiva be transporte ninian ne'e para tenke implementa ho rigorozu, ho rigorozu. Ita iha ona diretiva ida ne'ebé atu kontrola karreta nia velosidade, uzu karreta ninian, ne'e tenke implementa ho rigorozidade. Para ne'e atu implementa, ha'u hanoin husu para komponentes FAB atualiza, portantu, treinu manutensaun ba kondutór sira, ba mekániku sira, ho mós ba xefe viaturas. Xefe viaturas para kontrole, portantu, karreta ne'e, tuir regra ne'ebé estabelese tiha ona, para depois ita poupa. Porque foin daudaun ne'e iha tan asidente ida. Nia kauza seidauk halo investigasaun ofisiál, mas buat ne'ebé ha'u hatene, ne'e velosidade másimu, exesu de velosidade. Tráfiku ne'ebé dezastre, asidente ne'ebé mosu iha Timor-Leste ne'e, ne'e inkapasidade ema be karreta ne'e, karreta ne'e. I misaun F-FDTL mós ida-ne'e, inkapasidade ema ne'ebé karreta uza ne'e maka la tuir regras. Dala barak nia lanu, dala barak halai, la obedese regras sira ne'ebé kódigu ba transporte ninian, ou tráfiku ninian, la obedese buat sira-ne'e hotu ne'e akontese. Tanba ne'e, ha'u hakarak, ha'u agradese señór Ministru ne'ebé fó sasán, mas também ita mós tenke hatene uza. Inan-aman kuandu fó sasán ba ita, ita hatene uza mak nia brani, nia korajen, nia fó tan. Mas kuandu ó ida be ba fó ba mak fó estraga, tuir de'it, tuir de'it, buat sira-ne'e, ne'e só ema bulak ne'ebé fó. Ema ne'ebé iha sensu, ema ne'ebé iha vizaun, ne'ebé ema iha misaun, nunka bele fó arbiru de'it. Tanba ne'e mak ha'u responsabilidade. Simu sasán, kontente, mas também ho responsabilidade. Ne'ebé Estadu Maiór haree ho órgaun sira ne'ebé, entidade sira ne'ebé dependente do Estadu Maiór para implementa sira, regra sira, diretiva sira, NEP sira, regulamentu sira ne'ebé iha, uzu de kareta, uzu saida ninia, viatura sira ne'e tenke kuandu sai, xefe viatura tenke para kontrola kondutór. Se lae kondutór, nia la kontrola, nia la alerta, ne'e mak akontese. Akontese ida-ne'e. Ita hotu-hotu ne'e kontribui. Ita-boot sira hatene katak ami sira-nia misaun ne'e barak ona. Tinan ida hanesan ne'e ami bá halimar ho ami-nia dewan sira. Mas imi hakarak sistema ne'e harii tiha para la'o tiha, para ami bá mós, ami la fali mai kontente, haree mai kontente, hanesan mós ita-nia eróis no mártir sira ne'ebé la'o ho ita, maibé uluk sira hala'o, fó entrega sira-nia vida tomak, nia moris ba rai ida-ne'e sai livre, independente, instituisaun ida-ne'e sai tiha dezenvolve iha tiha patamar ida hanesan ne'e, sira mós kontente para fó matan malirin ita nafatin ba ita, para depois ita bele sai servidór di'ak, reforsa ita-nia kapasidade soberana Timor-Leste nian, ita reforsa ita-nia nasaun ninia imajen iha li'ur, apezar de ki'ik, mas iha kualidade própria. Tanba ita iha istória ida ne'ebé, istória libertasaun hotu-hotu ne'e istória komún. Mas na forma mak ezekuta ne'e diferente liu, diferente liu iha mundu. Portantu, ita mós tenke forsa ki'ik, mas tenke hatete dehan uma forsa de asosia kira ne'e, asosia kira ne'e signifika tenke di'ak, disiplinadu militarmente, profisionalmente. Ne'e ita tenke di'ak. Ita-boot sira, ha'u haree didi'ak, ha'u haree didi'ak, ha'u hanesan be, ha'u imi jogadór profisionais, mas também ha'u mós be nonton, ha'u haree, ha'u avalia, imi ida por ida, i ami, imi hotu ne'ebé ami dependénsia ne'e ha'u avalia, la'ós avalia de'it instituisaun nia laran, mas ha'u mós avaliasaun ba saida mak akontese iha Timor-Leste. Lae, tanba ne'e, ha'u sama atensaun ida-ne'e, nu'udar hanesan imi-nia komandante, ida-ne'e. Komandante ida nunka hanoin katak nia soldadu sira-nia instituisaun sira-ne'e sai di'ak, sai aat, sai la di'ak. Inan ida, aman ida nunka hanoin katak ninia oan sira-ne'e sai kukun laek ida iha nia uma laran. Ne'ebé, ha'u hanoin, nia ha'u kasar uitoan, mas ida-ne'e mak ha'u tenke hatete, porque ha'u iha prinsípiu dehan hanesan ai-moruk mak kura. Ida be saida, ida be masin-midar ne'e ha'u ita obriga. Ne'ebé ha'u bá akompaña sira, ita-boot sira servisu kleur ona ho instituisaun F-FDTL, PNTL. Kuandu ema barak liu, liu, liu iha be, i servisu iha fatin ida ne'e, nonu iha sala, rua. Rotina de hábitos ho be, ho halo buat liuliu ba imi ne'e rotina de hábitos. Halo buat ne'e fasil de'it. Buka manán, barak liu lakon iha fatin. Mas buka para tetu balansa hanesan. Ha'u iha ona medida ruma para korrelasaun kona-ba prosesu ida halo nusá, ha'u hatene tanba saida mak buat ne'e akontese, ha'u hatene, ha'u halo ona medida, ne'e tempu barak, ha'u sei elabora diretiva ruma para atu la'o servisu hamutuk ho kompañia ida atu oinsá, jere sasán sira hamutuk oinsá para depois buat ne'e ho kualidade ne'ebé di'ak, ho buat ne'ebé di'ak, i mós ho buat ne'e sasán ne'e ho domin, ami mós simu ho domin. I mós ho sasán ne'e ho respeitu, ami mós simu ho respeitu. Ne'e para ita bele sai rai ida-ne'e di'ak. Ne'ebé ita-nia, ha'u hakarak aleita agradese ita-boot sira. O facto de ita-boot sira servisu kleur ho instituisaun signifika instituisaun hakarak fó konfiansa ba ita-boot sira. Mas kuandu konfiansa demais, konfiansa ezajeradu, ne'e la di'ak ba. Tanba ne'e ha'u sama atensaun, a partir de ne'e em diante, ita-boot sira mós tenke halo ita-boot sira reflesaun ida, ita-boot sira-nia saida ida, para ita-boot sira balansu ida, para depois saida mak tenke halo buat ne'ebé di'ak, halo di'ak para halo família também. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba kompañia ne'ebé ita servisu. I ha'u alerta ita-nia grupu ne'ebé servisu hamutuk ho kompañia, ita iha limites, ita iha regras, porque ita la'ós puritanu nia libianu. Ita la'ós bee ne'ebé merak tiha, ita ne'ebé la'ós bee ne'ebé moos tiha. Mas ita halo buat ne'ebé ita halo buat ne'ebé han, buat ne'ebé ita bele han, buat ne'ebé ita labele han, labele han. Han to'o e-bosu, labele, ida-ne'e, la'o fali labele. Oke? Ida-ne'e ha'u-nia konkluzaun ida-ne'e, ne'e ba ita hotu, ne'ebé ha'u servisu ida-ne'e, só kuandu hanesan ne'e, instituisaun ne'e forte. Porque ha'u-nia preokupasaun ne'e forte ne'e, forte instituisaun F-FDTL. Ha'u-nia preokupasaun ne'e ajente seguransa ho defeza mak forte. Kuandu la forte, ne'e ita hanesan malele, ne'e hanesan be kuat be komu. Boia be leten ne'e malele, ne'e la leten nasaun, ne'e la forte. Tanba ne'e, ami, a partir de kuat sira-ne'e, hametin a partir de kuat sira-ne'e, para depois ita kaer nasaun ne'e, ita nasaun ne'e. Ita kuandu halo ida-ne'e, ita sente katak omenajen di'ak liu ba ita-nia erói sira no mártir sira. Kuandu ita halo ida-ne'e, ita mak sai hanesan sente katak ita ne'e patriota ne'ebé sei di'ak liután, nasionalizmu ne'ebé di'ak liután. Ne'ebé, ba imi hotu, benvindu, no obrigadu barak, parabéns ba instituisaun F-FDTL, mas também ba Ministériu Defeza, também ba asaun di'ak. Oh, querido irmão, obrigado. Muito obrigada, Excelência Imprensa. Tuirmai, breves palavras de Sua Excelência Ministro da Defesa, oportunidade de entrega. Señór Jenerál Xefe, estrutura de komandu ne'ebé maka prezente iha-ne'e, diretores na'in-rua ne'ebé maka sai hanesan fornesedór ba viatura, señór Ken no señór Civic, estrutura Ministériu nian hotu, funsionáriu hotu, ho respeitu, irmaun, família sira hotu mak ha'u hadomi. Hanesan ita kuandu halo instituisaun ida atu evolui, ita tenke haree progresu. I progresu ba ohin loron iha, ba Institutu Defeza Nasionál, ba F-FDTL, maka hetan tan atribuisaun de viaturas, viaturas tátikas de transporte pesoál i viaturas tátikas administrativas, ne'ebé maka mai husi ita-nia governu, atribui ba ita-nia Forsas Armadas. Em primeiro lugar, ha'u hakarak felisita F-FDTL tanba bele iha tan meius ne'ebé maka adekuadu. Hanesan ita-boot sira hatene katak 23 anos atrás, ita halo transformasaun husi Aileu mai iha Dili, mai iha Aileu mai iha F-FDTL, tun mai iha baze militares Congo. Ita iha de'it viatura ida, segunda mão. Ho tempu, ho evolusaun, ita transforma ita-nia instituisaun, ita atribui mós meius modernus. Ida-ne'e atu kumpre objetivu polítiku ne'ebé maka kada governu iha ita-nia Estadu durante prosesu de dezenvolvimentu ne'e halo para que ita-nia Forsas Armadas bele alkansa nivel de profisionalizmu i nivel de modernizasaun ne'ebé maka hanesan mós ho Forsas Armadas regulár ida ou Forsas Armadas foun ida. Portantu, saida mak ohin Señór Jenerál SENFA ko'alia, ha'u sei la repete, ha'u mós hakarak fó hanoin de'it katak iha organizasaun F-FDTL ne'ebé mak hetan atribuisaun de meius foun, presiza iha jestaun ba iha meius sira-ne'e halo di'ak. Jestaun ba meius sira-ne'e halo di'ak signifika katak iha kontrolu ida rigorozu. Kontrolu aplika normas de ezekusaun permanente ne'ebé mak estabelesidu ona para que meius sira-ne'e atu kumpre misaun. Meius sira-ne'e atu bele dura, meius sira-ne'e atu bele serve interese F-FDTL nian para serví ita-nia rain. Husi meius hirak ne'e, ita-boot sira haree modalidade rua, ida viatura tátika administrativa, ida viatura tátika de transporte pesoál. Ha'u hakarak atu konfirma i afirma iha ne'e katak Ministériu da Defeza halo esforsu ida boot tebes para atu bele sakrifika buat parte administrativa balun para bele halo akizisaun ba meius tátikus administrativus ne'ebé mak militares sira iha, hanesan karreta de transporte pesoál ou karreta de transporte administrativu. Ida-ne'e la tama iha enkuadramentu de lei de programasaun militár. Ida-ne'e iha mudansa de artigu de akizisaun husi karreta tátika de kombate ne'ebé mak denomina HAT, ne'ebé mak la korresponde ho realidade ne'ebé mak F-FDTL iha, ministru deside para atu bele kansela i reenkamiña fila fali akizisaun viatura haat ne'e ba akizisaun viatura ualu. Ne'e mai husi orsamentu 2024. I ba iha kareta 10 ne'ebé mak ita halo akizisaun ba transporte, tátika, administrativa ne'e, husi orsamentu Ministériu da Defeza nian, puramente Ministériu da Defeza nian, desizaun ministru nian para atu moderniza F-FDTL. Portantu, ida-ne'e esforsu boot ida. Mas esforsu ida-ne'e la'ós para atu dehan Ministériu da Defeza foti osan husi kaixa ministériu nian. Ne'e osan Estadu nian, kanaliza através do ministériu ba uzu das Forças Armadas. Maibé, husi Forsas Armadas wainhira simu meius sira-ne'e, tenke simu ho responsabilidade. Hatán ba sé? Hatán ba Estadu, liuhusi Ministériu da Defeza, i hatán ba públiku, sosiedade em geral, ba uzu de meius ne'ebé maka Estadu fó, povu fó ba Forsas Armadas. Hanesan mós ohin, tanba má prátika do uzu de meius sira husi kondutores, ne'e mós la iha rigór husi komandante sira. I infelizmente, Ministru da Defeza la iha relatóriu i la hatene situasaun ida-ne'e, hatene fali husi públiku. Ministériu da Defeza, Ministru da Defeza, haree fali iha fontes da informasaun aberta, mak foin hatene dehan militár nia viatura hetan asidente. Ida-ne'e labele akontese. Agradese ba kompañia na'in-rua, ba señór síndiku, señór Ken, tanba prosesu de akizisaun ida-ne'e la'ós prosesu de akizisaun fasil i la'ós prosesu de akizisaun normál. Tanba kuandu Ministru da Defeza halo desizaun ida para bele halo alterasaun i para bele halo akizisaun, sira na'in-rua bele korresponde ho desizaun própria. La iha situasaun ida ne'ebé maka la mutin la metan. Sinzentu, la iha. Garante ba ida-ne'e ba ita-boot sira katak prosesu ne'e transparente i sira na'in-rua iha kompromisu para fó apoiu hotu ne'ebé mak Ministru da Defeza presiza para atu bele moderniza ita-nia Forsas Armadas. Forsas Armadas mós iha ona priviléjiu ida. Ita dezenvolve ona ita-nia lei, dekretu-lei para estabelese ita-nia Sosiedade de Investimentu de Rekursus, para atu bele kontrola i atu bele halo akizisoens hotu-hotu ba meius militares hotu-hotu. Mas presiza pasa husi ita-nia Konsellu de Ministrus. Ida-ne'e mak seidauk akontese. Sei akontese loron ida. Ho organizasoens institusionais Estadu nian, ne'ebé maka instituisaun do Estadu rasik mak kria, para atu bele fó konfiansa ida ba iha ita-nia setór privadu sira, para atu bele halo akizisoens ba iha meius ne'ebé mak utilizadór finál, militár sira utiliza, utiliza ho kualifikasaun. La'ós Ministériu da Defeza maka tenke halo prosesu de akizisaun sira-ne'e diretu. Tenke liu husi institutu ida, liu husi organizasaun intermediária ida, maka bolu Sosiedade de Investimentu de Rekursus da Defeza. Futuramente, sei konstrui i sei dezenvolve i sei haree asuntu hotu ne'ebé maka relasiona ho Forsas Armadas nia materiais, ekipamentus i rekursus hotu, meius hotu-hotu ne'ebé mak presiza. Ba ha'u-nia ekipa iha Ministériu da Defeza, ha'u hatene katak desizaun ida ha'u halo, alterasoens sira hotu, kompra de, ou akizisaun de meius sira hotu, orsamentu ne'ebé mak planeia inisialmente, ita-boot sira tenke haka'as. Haka'as husi setór sira seluk, para tau hamutuk osan sira-ne'e, para halo akizisaun ba meius sira-ne'e. Signifika saida? Ita sakrifika buat balu para ita atu bele fó vantajen ba buat balu, buat seluk. Ne'e hanesan ohin señór jerál hatete, presiza iha domin ba instituisaun para bele halo desizaun, kusta o que custar, mas ba benefísiu ema barak nian. Para kuandu bainhira ami sira-ne'e pasa ba reforma, husik hela instituisaun ida di'ak, instituisaun ida de konfiansa ba Estadu, ba nasaun i ba povu. Obrigadu ba ita-boot sira-nia esforsu, obrigadu ba diretór na'in-rua, señór jerál, obrigadu ba liafuan boot ne'ebé ita-boot fó, obrigadu mós ba estrutura de komandu ne'ebé maka bele fó kolaborasaun di'ak para atu bele halo enkuadramentu ba iha meiu sira-ne'e halo di'ak, para ke ita-nia Forsas Armadas, F-FDTL, bele dezenvolve tuir tempu, tuir kalendáriu ne'ebé maka ita hakarak. Ha'u hanoin maka ne'e ona, ita pasa ba média sira, se iha dúvidas ruma ke hakarak koloka, iha pergunta ruma, iha pontus balu ke ita-boot sira hakarak atu koloka, bele koloka enkuantu ami hotu ne'e, se ha'u labele hatán, ha'u husu Señór Jerál SENFA mak hatán, se Señór Jerál SENFA mós labele hatán, ami anota, ou ami husu ba tékniku sira para hatán. Obrigadu. Ministru, kona-ba orsamentu ba sosa high com ho bike, ba kareta 18. Husi orsamentu 2024 ne'e ho montante hira? Iha por volta de 800 e poucos mil, 800 mil ne'e destina atu hola kareta tátika de kombate aat. Maibé, tanba kareta tátika de kombate aat ne'e la tuir saida maka define tuir ita-nia rekizitus téknikus ou tátikas operasionais, entaun ami tenke ser halo alterasaun de kompra de viaturas tátikas de kombate ne'e ba viaturas tátikas de transporte pesoál. Ne'ebé maka konverte husi aat ba ualu. Ministru, kareta tátika ne'e tanba saida mak la konsege? Karik antes ne'e husi parte Ministériu Defeza mak propoin, ka husi seluk mak propoin? Inisialmente vai husi orsamentu 2023. Mas orsamentu 2023, mas depois la implementa, mas em 2024, konseitu de viatura tátika de kombate ne'e ida ne'ebé mak ita hakarak. Modelu ida ne'ebé. I viatura tátika de kombate ne'e enkuadra iha komponente ida ne'ebé. Ita presiza unidade hira. Se ita hola haat, ita hola 16, ka ita hola atu atribui ba uluk iha unidade ida ne'ebé. Tanba rekizitus téknikus sira-ne'e hotu, ami hanoin katak prioridade maka rezolve uluk lai transporte tátika de viaturas tátikas de transporte pesoál, ne'ebé mak sai hanesan nesesidade ida ba ita-nia militares sira para bele halo sira-nia mudansas administrativas ba iha unidades, nivel batallaun, nivel postu tátiku sira, i mós sira bele utiliza ba atividades de patrullas iha ita-nia territóriu. Ministru, se karik kansela, la konsege hola kareta tátika ne'e, karik daudaun kareta F-FDTL iha ona kareta tátika balu ne'ebé bele sufisiente atu bele fasilita servisu F-FDTL ne'e ka lae? Sin, hanesan ita-boot sira haree, se tuir ita-nia planu de dezenvolvimentu da forsa, ita presiza baze iha transporte de viaturas de transporte pesoál, volta de 56 unidades. Ita iha foin maka metade. Foin maka metade. Ita halo esforsu boot ida atu bele kompleta viaturas de transporte pesoál. I depois mak ita foin haree fali futuramente, oinsá mak ita halo akizisaun ba viaturas tátikas de kombate. Viaturas tátikas de kombate mai atu bele kompleta ita-nia batallaões ne'ebé mak ita dezenvolve daudaun i kompleta Companhia de Apoio de Combate. Husi Companhia de Apoio de Combate ne'e atu bele forma Batalhão de Apoio de Fogo. Ida-ne'e ha'u ko'alia hanesan ne'e dala ruma ita-boot sei konfuzaun boot. Mas militares sira hatene saida. Entaun, ho nune'e mak halo alterasaun, halo desizaun ida-ne'e presizamente para atu bele ita-nia militares sira iha liu kondisoens ba mobilidade. Ministru, transporte saida sei distribui komponente unidade ou Ne'e hela iha kompeténsia señór Jenerál SEFA nian, maka sei halo distribuisaun hanesan ba iha ita-nia komponente haat, inkluzivamente Autoridade Marítima. I ida-ne'e ha'u entrega ba Jenerál SEFA, iha ona planu oinsá mak halo enkuadramentu ba viatura. Karik, além de husi infraestrutura sira liga ba iha Kaliutu nian, maka realiza prosesu konstrusaun ba bairru militár. Setór de defeza, saida mak ita prepara? Ita prepara uluk konseitus de dezeñu. Ita prepara uluk oinsá maka dezeñu hotu-hotu ne'ebé mak ita kria korresponde ho ita-nia sistema de forsa. Kria prototipus hotu-hotu ne'ebé mak nesesáriu para bele korresponde ho ita-nia sistema de forsa, ita entrega ba iha Fundu de Infraestruturas. Husi Fundu de Infraestruturas, sira fó prioridade tuir nesesidade nasaun nian. Ba iha defeza, saida mak sira bele halo? Sira fó prioridade haat. Ida maka ponte kais ba komponente navál iha Hera. Ida fali maka akuartelamentu ou rezidensiál ba militares sira iha Beduku. Ida fali maka infraestrutura ba baze militár, nivel de kompañia ou nivel de batallaun norte, husi brigada komponente terrestre nian, ne'ebé maka sei halo iha Tata. Para além de baze de batallaun, sei konstrui mós rezidénsias ba militares. Karik ba oin sei mós, digamos, ba iha ponte navál, digamos, era inan naruk ona abandona de'it, karik ba oin sei. Dala ruma públiku haree dehan abandona, mas la'ós. Tanba estudos sobre estudos, definisaun de prioridades, husi orsamentu rasik para atu bele haree bainhira mak ita atu bele halo, tuir orsamentu ne'ebé mak Estadu tau. Tanba Estadu iha prioridades barak, ou governu iha prioridades barak. Prioridade ida mós ba Forsas Armadas. I iha Forsas Armadas iha mós prioridades barak. Ida maka viaturas para fasilita mobilidade militares sira. Ida fali mak sira-nia fardamentu, ida fali mak sira-nia rasoens, ida fali mak kuadru jurídiku ne'ebé mak garante bem-estar sira-nian, tenke hetan hanesan militár. Ida-ne'e mak konstitui prioridades ne'ebé maka ita ho tempu neineik ita rezolve. Dezeñu ba iha bairru militár Beduku, bainhira mak realiza? Ita-boot sira tenke husu ba grande. Tanba projetu ida-ne'e, sira maka sei implementa, Ministériu da Defeza ho F-FDTL sei sai hanesan utilizadór. Asuntu ida mós liga ba 22, 20 de agostu, ne'ebé maka sei komemora iha territóriu nasionál. Karik husi parte Ministériu nian, reuniaun ba iha preparasaun sira forte. Sobre 20 de agostu, ita sei komemora 50º aniversáriu, katak aniversáriu ba tinan 50 ba ezisténsia FALINTIL. Forma ona komisaun organizadora ida, multidisiplinár, define ona programa ida, iha ona prioridades, define ona orsamentu, i I muito em breve, komisaun ne'e mak sei ko'alia kona-ba preparativu saida maka iha ona ba komemorasaun loron FALINTIL. Muito obrigada, Excelência Ministro das Direitos Humanos. Terminamos a abertura do Comitê de Nos acompanham os superiores de DTL, o Mister. Imi devia hasai tiha kapon ne'e ida. Sira dala barak konfortu liu iha laran, i depois la utiliza viatura ba patrulla, maibé utiliza ba koko. Sira-ne'e balun sa'e kadeira ba. Normal, tidak normal, kadeira tidak kontráriu. mapa ne'e la hatene ba viajen la hatene, kilometrajen la hatene, la hatene, la hatene, la hatene. Ita implementa regra administrasaun, Ou nada referir, nada referir é sábana da ignorância. Não tem domínio do assunto. Essa vergonha não sabe trabalhar. Não fica ultrapassado. Se ele não tem esta queda de torna a ser piores. Kalau no karosa hira ona iha uma, sei, kareta. Vai pedir uma. Barau ida be, barau ida be sigi sira be aluga aluga. NGO sira be, sira be militár, é para militár. Não sei, não sei, be, ba sira be, por exemplo. Mas ida be, ba lali fali família, ba hakoi mate, ko sa, ko na bisa. Halo be serangan, ne'ebé haree Estadu Maiór iha kraik ne'ebá, ba tama be ofisiál transporte ne'e, ne'ebé haree. Ida-ne'e ka? Ne'e ka lae?